Greeting listeners. Ne badaa Mr. Kana ɲaaji be, Mr. Adama. I have few more days update for you. About Ebrima Dibba and some critical information, you know. Yes, Mr. Ceesay. Thank you so much. Ceesay Moro, greetings. Thank you so much. A quick update le ti about the current burning issues in the Gambia across the country, you know? And I will be hitting on very critical issues, you know. Listen. But ŋa ɲiŋ post foloo, man, ŋa salute Banko Bama, you know, Honorable Ambassador Diab. Watching out there, thank you so much, Ambassador. Fondinkelu Bama, Malaysiankolu be kumboo la, you know. Ŋa kibaaroo soto, Malaysiankolu be kumboo la hani saa. Fondinkelu na karamuta diŋolu meŋ be jee ko i ye Bama miss le. Ndeysaan. Keep the good work. So, m be Jaliba la few track ndii ne play la, after n ka naa audio le play. N lafita audio le play la meŋ ye a loŋ ko, bari audio ɲiŋ a nasty-ta baake le. So, wo le ye a tinna m maŋ ɲaŋ na a play la jaŋ. Pa Njai Girigara le audio ɲiŋ prepare. A bulata Lawyer Darboe la jee. Nte ŋa a mala Gambia la police, the Gambia la NIAs, the Adama Barrow la Chronicle, Pa Girigara, Pa Njai Girigara, the reason why Pa Njai Girigara, Adama Barrow mansakundaa maŋ wo arrest, a be ke la n ye surprise baa le ti niŋ Adama Barrow mansakundaa, the police olu maŋ wo taa, i ye a arrest, i ye a charge for incitement like Ebrima Dibba. So, bari n lafita audio play la jaŋ ne, bari audio ɲiŋ ŋa a baayi le, because kumoo meŋ be jee, nte te soŋ na ka platform ka kuma fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke la kalima kaŋo le ti meŋ ye a loŋ ko a be Honorable Lawyer Darboe, a be wo le castigate la. Wo audio ɲiŋ te play la n na platform o kaŋ jaŋ. The man doesn't deserve that. So, but fo n se domandiŋ analyze wo dulaa to domandiŋ. And then, let's start with the headlines because time o maŋ soto domandiŋ. Mr. Toure, Mr. Sarif Toure, m be i join na le bii, but it's going to be very critical. So, if I'm doing a critical video, well, but anyway, n se i join noo le. Yes, folk. I just don't wanna waste your time. Let me just go straight to the headlines. Anything ka naa fo jaŋ, it is clearly stated by the Sulandiŋ Kunjaaroo. The Gambia la Sulandiŋ Kunjaaroo, m maŋ a loŋ jamaa bi jee i te a support la, especially the haters. You know, M Pa Keba, M Pa Keba, i la report dinda le, man. I apologize. I definitely apologize, you know. Wo mu n na mistake le ti, you know. Bari ŋa a fo Princess yaŋ ne de. No, kana wo ke, kana wo ke. Janniŋ n ka a la time wo ɲiŋ waste, like, let me repeat. Anything a be folonto la jaŋ, ali ye a loŋ, either i maarii ye a taa, i maŋ a accept, niŋ a diyaata i ye a taa, aduŋ n na haters wolu be a loŋ na le ko, you know, wala, ŋa na wolu, they will not take anything from me, but it's none of my business anyway. But kuu jamaa bi jaŋ m bi naa meŋ fo la jee teŋ, it is critical at the later part of the program. But n ka naa meŋ fo ali ye jaŋ teŋ, this is one of Adama Barrow la plans. So nte kana anything fo jaŋ, a bee be safeeriŋ jaŋ ne, ali ye a je le, a ka duŋ nte la buŋ kono jaŋ teŋ ne. Nte ka a saata wo le ɲaama. Sulandiŋ Kunjaaroo ka a kii naŋ n te na rek, ŋa a translate into local language puru Gambia diŋolu ye a suutee noo tumoo meŋ na. The British olu, ŋa na American British born olu niŋ, you know, Angale kaŋ folaa baalu. So, ntolu buka Angale kaŋo fo noo, ntolu ka a fo ne Mandinka kaŋo le, you know. N na ɲoolu si a moyi noo time meŋ na. So, ali be a mala ko Adama Barrow niŋ a la moolu, bii the disgruntled souls ye kulloto mitiŋo ke le with the Chief Justice, Hassan Jallow. I lafita another delayance ɲiŋ bulandi la naŋ Ebrima Dibba la case ɲiŋ kono. The falsified case ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a taa. Adama Barrow ɲiŋ assurance ɲiŋ tandi ka a tandi a la moolu la ko Ebrima Dibba la kumoo ɲiŋ dunta a la baake le. Bari Adama Barrow ɲinta muŋ ne la ko itolu ka kumakaŋo meŋ fo Lawyer Darboe ye, wo fanaŋ ka Lawyer Darboe dimi le, aniŋ a la wuluu la, aniŋ a la wuluu diŋolu. I ye programme ɲiŋ ka, Adama Barrow naata na ɲiŋ ne tandi a la moolu la ko i lafita ka judge olu, the kiitiilaalu, the criminal idiots, judge olu mennu ye a loŋ ko so-called judges, i be Gambia bankoo kaŋ. He promised to give them amount of each over $1 million to see that ko Ebrima Dibba was convicted and sent to prison. I niŋ Hassan Jallow le ye ɲiŋ kulloto mitiŋo ke bii. Well, it's very clear. Adama Barrow la hate toward this guy, wo maŋ ke a ye kulloo kuu ti. Because Adama Barrow ka meŋ fo Wandi alifaalu ye, Adama Barrow la political militantolu ka meŋ fo Wandi alifaalu ye, other opposition party militantolu ye wo le fo i la leader, that didn't go well with them. So Adama Barrow la moolu naata, ali si gato, I need spectacle to read. Saayiŋ Keba be naa kaŋ ne, you know. Ka n na ambassador yaa be timba kaŋ ne saayiŋ. N si naa ɲiŋ kala ɲaa kilaasindiŋo duŋ ka n na kuwo le ke. Yes. So, wo daliiloo ye a tinna bii Ebrima Dibba la kiitiyo ɲiŋ maŋ start noo a ɲaama, ko i la falsified report, because i lafita kiitiyo ɲiŋ ye a hand over police le ko ka wolu prosecute le, wo ye constitution violate. With so-called constitution, so-called violation or incitement. Bari police ɲanta muŋ ne la jee? Abubacarr Bakhoum meŋ ye a loŋ ko a ka taa la from one individual to another individual, all the political party leaders olu. Abubacarr Bakhoum kuma te kuma duu a maŋ meŋ fo jee. Nendiri te nendiri to a maŋ meŋ fo Lawyer Darboe la. Nendiri te nendiri to a maŋ Mama Kandeh kumandi a maŋ meŋ fo a ye. Nendiri te nendiri to, even the personal attack. Nendiri te nendiri to a maŋ meŋ fo Fatou Touray. A muta kotenke NPP la supporter, musoo loota jaŋ ne, nendiri te nendiri to a maŋ meŋ fo Lawyer Ousainou Darboe ye. I fully remember Yaya Menteng Sanyang, the Gambia UDP la National Assembly members, ordered the police to arrest the lady. I ye a arrest kumoo meŋ na, Adama Barrow ye call ke naŋ from State House. A ye policeolu la director, police, Adama Barrow bitaŋ, meŋ ye a loŋ wo le mu policeolu la IG ti nuŋ. A ye police station ɲiŋ taa ye call. A ko i ye wo musundiŋo ɲiŋ bula because i ye Lawyer Darboe le baaneŋ. Itolu fee Lawyer Darboe maŋ ke, wo maŋ important. Itolu baa maŋ Gambia nafaa feŋ na. I faa maŋ Gambianoolu ɲafaa feŋ na. I faa maŋ ke Gambianoo le. Bari i ka Lawyer Darboe taa meŋ ye a la life ɲiŋ sacrifice, i ka wo taa i ka a nennindiri meŋ diyaata i ye. Police IG ɲiŋ ye a kumandi naŋ. A ko i taa wo dulaa ɲiŋ bondi. Bari i si naa Ebrima Dibba accuse, wala i ye wo charge with the same statement, or even not even the same statement, because Ebrima Dibba maŋ kuma fo ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko nendiroo le. Ebrima Dibba ye muŋ ne fo n ye? A ko Barrow maŋ feŋ loŋ. Ismaila Ceesay bii meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la, Adama Barrow ye a taa. A be looriŋ, a be wuliyaa fo la Gambia diŋolu ɲaatiliŋo la media, from media house to another media house. Wo ye muŋ ne fo Adama Barrow ye? A ko Adama Barrow maŋ feŋ loŋ. A la hadamayaa le faŋo maŋ futa wo leveloo ɲiŋ to ka Gambia bankoo mara. Because a ye mental disorder le soto. Ŋa a miira Ebrima Sillah, Adama Barrow, naa ŋa ɲiŋ translate i ye. Doctor Ismaila Ceesay ko, a ko i la hadamadiŋyaa maŋ timmi, i sondomoo a maŋ futa puru ka Gambia bankoo mara, because i maŋ feŋ loŋ. I ye wo muta bii, i ye wo ke minister ti, niŋ wo be dookuwo la. So ali kana Ebrima Dibba la charge. Gambia diŋolu, ɲiŋ ali kana a miira ko ɲiŋ mu Ebrima Dibba la case le ti. I be naa kaŋ ne. I ye planoo meŋ dii la, m be wo planoo fanaŋ fo la ali ye ne. So, ɲiŋ daliiloo le ye a tinna i be Banjul mafia mennu bulandi la kuwolu ɲiŋ kono. Banjul mafia, the magistrate mennu ye a loŋ ko i be Banjul mafia le kono. I lafita wolu le handpick la puru ka taa Ebrima Dibba la ɲiŋ case ɲiŋ taa ka a manipulate, ka kodoo ɲiŋ cika ka a dii i la ka i joo. Wo fanaŋ be jee le nak. Banjul magistrate olu. Anduŋ a ye kodoo le propose a be meŋ dii la wolu la, puru ka ɲiŋ case ɲiŋ taa ka a manipulate. Anduŋ a si ke noo tomorrow fanaŋ, Ebrima Dibba la ɲiŋ case a te continue noo la, because the Chief Justice ɲiŋ, a be negotiation niŋ Adama Barrow, i be a jiibee la le, i be disgusting magistrate jumaa le taa la to attend Ebrima Dibba la case. Because i ye a loŋ ne ko, there's nothing against Ebrima Dibba la statement in any of the Gambia la constitution. Bari i be a try kaŋ ne ka moo disgruntled soul ɲiŋ jiibee baŋ, the manipulator, puru ka taa ka kodoo muta in the name of vanity, puru ka chaos ɲiŋ wulindi Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow lafita meŋ na, ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Repeat. Adama Barrow be meŋ be kuwo to bii suutoo tili, wo le ɲiŋ ti ko ECOMIG soojaroolu be remain noo la ɲaadii le janniŋ 2025? In coming 3 months or 2 months, I think it's November, October, the ECOMIG la term, la agreement with the Gambia government be paŋ na wo dulaa le to. And the French government meŋ ye a loŋ ko i niŋ Macky Sall la bootlicker le mu i ti nuŋ. Macky ka Faransee mennu bootlick nuŋ. Now the Senegalese government are in charge of their countries. They are not going to pay any dime. They are not going to receive any dime from the French government puru ka soojaroo meŋ be Gambia kono ka i joo. Niŋ ali ye a loŋ Diomaye Faye la naa Gambia kono aniŋ Adama Barrow la wo siyee meŋ kulloo to kacaa buŋ kono daameŋ, media le maŋ duŋ daameŋ, wo reasonoo ɲiŋ ne be jee. Because Macky Sall le Faranseelu ɲiŋ kumandi naŋ, Faranseelu le ka Senegal soojaroo meŋ be Gambia, France government le ka i joo in the name of Senegalese solar resources. This new government ye wo le close. So all these soldiers meŋ be Gambia kono, i ɲanta bo la jee le, the ECOMIG soldiers. So Adama Barrow be problemoo le create kaŋ. Puru a be ECOMIG la committee sol wo ECOWAS, a be approach noo la ɲaadii le, ka a je ko n na bankoo kaŋ santeŋ, hani saayiŋ n na security ɲiŋ be fragile le. They can still renew their contract. Puru meŋ diyaata ate ye ka banku diŋolu ɲiŋ suppress. Because a ka a je le ko foreign sojaroolu le ate back. Gambia sojaroolu, ɲiŋ mu ali la kumoo le ti. Number two, the disgruntled soul within the UDP have started. Yes, some of the misinformation ɲiŋ taa ka pass Adama Barrow la, ka suspicious mind ɲiŋ naati a la. Ka a tandi a la ko United Democracy Party de, wolu be kuu le to bii de. I naata moo dantaŋ ne point out a ye. Talib Bensouda la name is on the list. I bi naa muŋ ne ke la koteke? Ali te United Democracy Party diŋo, ali si a kalamuta. Banku diŋolu, ɲiŋ maŋ ke United Democracy Party. Ali ye moo meŋ tomboŋ, a be ali serve kaŋ. Ali la servant meŋ ali ye a tomboŋ, ali ye kartee faa ka a dii a la to serve you. I fele i ye kuriyaa kuwolu, i ye plan kuwolu wulindi a kaŋ de. I ye buloo cooda a la naŋ from State House de. I be a manipulate kaŋ. Bari jumaa le be a kono? Among some of the United Democracy Party members. Saayiŋ m be daliiloo, m be information, nte ka meŋ fo jaŋ. Aniŋ a diyaata meŋ ye, i ye a taa, niŋ a maŋ diyaa meŋ ye, i ye a tu jee. But nte, m buka kumoo ɲiŋ sugarcoat. This is the sad reality about the party I belong to. I ye i buloo coo daa la rek. Haa. Bari m be meŋ fo la United Democracy Party diŋolu, ali be vigilant la le. Including Talib Bensouda niŋ a la kafoo moolu. And any member, Brikama Area Council, the LRR Landing Beach Sanneh, UDP la chairmanolu be daa wo daa, ali be vigilant la le. Be observant. The Rohey Malick Lowe in Banjul, ali be vigilant la le. Ali be vigilant la le, you know. N ka moolu la comment je le, you know. Ali be vigilant la le. I ye delegationoo wulindi le. I be i la manipulative reportsolu dedaa kaŋ ne. I ko i ka naa investigationoo meŋ wulindi in KMC. Bari ali be feŋ ne tara la jee. Talib is smart enough to keep his records. I lafita another violence le dila n ɲe. Sulandiŋ Kunjara ɲiŋ taŋ ne ko n si a tandi Gambia diŋolu bee la ko i be ɲiŋ falsified chargesolu mennu wulindi kaŋ toward Ebrima Sillah, niŋ i succeedta jee, i ka naa i buloo point jumaa le la? Talib Bensouda, because i ye a je ko niŋ Ebrima Dibata maŋ problemoo create noo wo bankoo kaŋ, they are going to point out an individual meŋ ye a loŋ ko is not only loved by the United Democracy Party members, but the people that elected for him. I bi naa wo le taa, i bi naa problemoo ɲiŋ create la wo dulaa le, wo le be ke Talib Bensouda maafaŋo ti. Puru ka naa ka violence ɲiŋ create. Adama Barrow be foreign soldierolu muta noo la ɲaameŋ to suppress the citizens of that country. It's one of their plans. So, moolu mennu daa be i kono jee, United Democracy Party, Sulandiŋ Kunjara ka ɲiŋ kibaaroo tandi ali la ko, niŋ ali be ali la any occasion ke la silaŋ, ali bi taa any occasion, ali be ke meŋ ke la, ali be alifaa tiyoo le taa la, ali be denna le, dankaroo, ali be wo le kumaasee la. Moo wo moo ye a loŋ ko i be United Democracy Party kono bii, i be Adama Barrow, i ka informationoo bondi United Democracy Party kono, i ka a samba Adama Barrow ye. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye planoo ɲiŋ siti, among the United Democracy Party elected membersolu bala. Niŋ ali bi naa meetingo ɲiŋ kumaasee la, ali si dankaroo ke, ali ye i danka nak. Ali ye a fo i ye ko, sulu saajimaalu mennu ye a loŋ ko i be wo bankoo kaŋ, i be United Democracy Party kono, i si a make sure sulu saajimaalu ye tenkereŋ. I ye taa ko ɲiŋ disgruntled soulsolu tara nuŋ ɲaameŋ. Ali ye wo ke alifaa tiyoo ti. Niŋ ali ye wo ke alifaa tiyoo ti, ali pareeta. Ali si a fo ko sulu saajimaalu mennu be jee United Democracy Party kono, i be a loŋ ko i be kaŋ kilimbaliyaa, i be wo le samba kaŋ na United Democracy Party kono. Ali ye i danka, ali be dankaroo wulindi le kamma. Ka a je ko, moo kuru wo moo kuru ye a loŋ ko sulu saajimaa le be United Democracy Party kono, Ala si i tenkereŋ, i si a je i si UDP bula. Ko Mamadou Sabally and co, i ye a bula ɲaameŋ, i taata i la haajoo la. Wo be kummaa baa la baake, Sulandiŋ Kunjara ko n si ɲiŋ fo ali ye naŋ. Sirifoo be duwaa la, sirifoo be duwaa la. Haa, sirifoo la duwaa te boyi la. Haa, sirifoo ko ali si duwaa. President Barrow la, a la batuta mooroolu ye sadaali fo a ye ne de. I ko a ɲanta ɲiŋ soolu le faa la le, ɲiŋ so-called banku rally ɲiŋ muumee be de, i ye wolu mindi nasoo la le puru i ɲanta i faa la le. I ɲanta wolu mindi la nasoo la ka i faa, ka i tabi a la political rally la puru ka wo dii Gambia diŋolu, puru meŋ be Gambia diŋolu sondomoo faliŋ na a la. And sadaa doolu be jee, i be wolu bula la daliili jumaa le kamma, i buka wo bondi la le nak. I ye wo dedicate ka muŋ ne ke? I ko puru ka, among those sadaalu ɲiŋ kono, i ko puru ka disunity ɲiŋ samba naŋ among UDP la leadership ɲiŋ kono. Ninsi 14 ŋa wo le fo i ye sadaa ti. Wo ninsi 14, Adama Barrow la ɲiŋ banku beeraŋo, i ko a ɲanta wo le faa la ka a talaa, ka a tabi, aniŋ wulu suboolu. I ye a loŋ, 2021 i ye wulu suboo ɲiŋ faa le, ndeysaan. Moo ye n call naŋ from Basse la area council, Basse maafaŋo la, you know. During the 2021 presidential election o be kandiriŋ waati meŋ na, election o kuwolu be kandiriŋ. I ye muŋ ne ke naŋ, a ye n call naŋ, a ko n ɲe ko, ntolu la moolu ka i faŋ ke misilimoolu ti, bari kaafiroolu le mu i ti. I ko n ɲe muŋ ne, i ye wulu fiŋo, i ye wo le faayaa aniŋ saajiolu taa ka suboo ɲiŋ taa jalaŋo, ka a jakasi, ka a tabi ka a dii Gambia diŋolu la ka a domo. I ko puru wo kana ke violence wo bankoo kaŋ. Niŋ Adama Barrow ye kartoo ɲiŋ suuɲaa. Wallahi. A moo ye audio kii n ɲe naŋ ko m be sii la ka a play, a ko n ɲe bari niŋ i ye a play jaŋ rek tiɲaaroo be ke la because i be a la control la. Yeah. So, Adama Barrow ye wo le commencé saayiŋ ko that's 40 cows. A ɲanta wo le bondi la. A ɲanta sadaa le bondi la for another 40 days, something like that, you know. I bi naa munta koteke United Democratic Party la leadership kono, ali si i ceekoo naŋ jee de. I be salaa dii la moolu la naŋ jee de, minnu ye a loŋ ko i be ali kono naŋ, the informants. Wo le ye a tinna sulandiŋ kunjaroo ko ali ye ko, niŋ ali bi naa meeting commencé la, UDP la executive be beŋ na daa wo daa, i si dankaroo commencé niŋ meeting. I si duwaa, i si taa alifaati 70 taa ka moolu danka mennu ye a loŋ ko i be i kono. I ka information ɲiŋ samba Adama Barrow yaa. Because Adama Barrow bi naa muŋ ne ke la, a be sadaa le dii la i la naŋ. Because itolu lafita meŋ na. I lafita, no, mata ŋa dulaa to ti jee. I lafita meŋ na wo te ke la. So, i bi naa moolu le bi jee mennu ye a loŋ ko i la names olu ye target jee le. I can still publish this. People ye a je, bari n te soŋ na ka a publish because it's very controversy. M be a bula la jee le foloo. So, wo sadaa le be a dii la wolu la puru ka division o naati ali dammaalu teema. Alitolu le ye a commencé kunuŋ. Alitolu le ye a commencé naŋ kunuŋ. So bii selfish individual olu maŋ ɲaŋ na duŋ na ali kono jaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ka lafi le moolu ye i miira itolu soŋ na moo la. Ali kana a ke. A te ke la jaŋ. So i ko sulandiŋ kunjaroo ko n si a fo ali ye, ali hakkiloo ti. Niŋ i naata i be sadaa dii la moo dantaŋ na jee, Hajji Amsu Seka too fintita jee le de. Faalaŋ Sonko too fintita jee le de. Aniŋ Honorable Darboe too fintita jee le. Aniŋ i be ɲiŋ sadaa dii la moolu mennu na, a be ke la UDP diŋolu ti mennu bi naa baa dii la i la. Ali sonta ali maŋ soŋ wo la, wala niŋ ali be meet la daa wo daa, ali be alifaati taa la daa wo daa, ali si dankaroo ke. Sulu saajii maa le taa. The State Guard Commander, ali ye a loŋ a faata ɲaadii le, State Guard Commander ye a posiŋ, ye a faa, Ablaye Mboob. Ye a posiŋ, ye posinoo meŋ dii a la meŋ ye a faa, the same posinoo wo le dii the former Gambian ambassador la, Ambassador Fadera. Aniŋ the vice president la statement a ye meŋ dii, biriŋ i ye a taa ka ke vice president the time meŋ, ye posinoo meŋ taa ye a dii a la. Ye wo the same posinoo taa ye a dii Ablaye Mboob la State House, wo le ye a faa. The Ablaye Mboob, the State House commander, ye a posiŋ, ye a faa. Nte maŋ a fo de. Nte mu messenger le ti, sulandiŋ kunjaroo le ye a fo nte ye. Sulandiŋ kunjaroo la kibaaroo te bo le nooma. Nte mu messenger le ti. Ali ye a taa, ali maŋ a taa, fine. Sulandiŋ kunjaroo niŋ a ye tooɲaa fo, niŋ a ye faniyaa fo, ate ye a loŋ ne. Anduŋ a be i kono jee le, a ka sii ka jaabi. I la ɲankataŋ duma. Ali maŋ a moyi m be meŋ fo kaŋ. Fo ali maŋ a moyi Honorable Darboe la press conference dulaa ye muŋ ne fo, i la ɲankataŋ domo dulaa. Honorable Darboe ye a loŋ ɲaadii le ko Adama Barrow niŋ a la moolu ka taa ɲankataŋo le domo. I ye a loŋ niŋ m be a fo la i ye ko i la ɲankataŋ duma, many people don't believe it. Bari saayiŋ ŋa a moyi n na party leader ye a fo le ko i la ɲankataŋ duma, i ka meŋ kacaa jee. Barrow fanaŋ niŋ wo le ka finti moolu kaŋ. Alitolu fanaŋ ye wo kumoo ɲiŋ moyi le. Woto sulandiŋ kunjaroo ye ɲiŋ dulaa to baŋ ne de. Sulandiŋ kunjaroo ye ɲiŋ dulaa to ɲiŋ baŋ ne. So ye Ablaye Mboob ye a poison, ye a faa, like exactly the same poisonous poison ye meŋ dii the former ambassador Fadera la, and then the vice president Joof, ye wo le taa ye a dii i la, ye i faa in the name of whatever reason. Sulandiŋ kunjaroo ye ɲiŋ kibaaroo tandi nte la ɲiŋ na. Saayiŋ a fele, the NIA la director Ousman Sowe, a ye surveillance ɲiŋ taa a be a mount kaŋ de. The Colonel Mboob la, a la orderly, i be a threaten kaŋ ne nak. I be Colonel Mboob meŋ ye a loŋ ko a faata, Ablaye Mboob meŋ ye a loŋ ko a faata teŋ. Ɲiŋ emergency death ɲiŋ meŋ soto. A faata le de. A la orderly, meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be domoroo samba la naŋ, wolu doolu ka tara the A la orderly le ka taa ka kuwolu ɲiŋ bee taama, ka naa ka kinoo ɲiŋ samba naŋ ka a dii a la. Bari bii i ye a domoroo meŋ dii a la, i ye kinoo meŋ dii a la, i ka a je ne ko i la domoroo ɲiŋ fele, wo maŋ ke wo la orderly ɲiŋ faŋo ti. I ye a make sure la orderly maŋ present time meŋ na i ye domoroo ɲiŋ samba naŋ i ye a dii a la wo dulaa to. A ye wo le domo. I ka a je orderly ɲiŋ naata wo time la, a ka a ke muŋ ne ɲiŋ ti? A ka a ye kontoŋo to le ŋa a domo la. A ka a je, i ye kontoŋo domo ɲaadii le? N ɲanta ka n na kuwolu ke ɲaameŋ as usual. Muŋ ne la bii i naata i ye kinoo ɲiŋ dii i ti de i ye a domo? A ka a ye ko ŋa a tu Ala bulu. Sulandiŋ kunjaroo ɲiŋ kibaaroo naata naŋ ko ŋa a fo ali ye, Gambia diŋolu. So santeŋ the NIA la director, Ousman Sowe, a ye surveillance camera ɲiŋ tiliŋ Ablaye Mboob la orderly kaŋ ne nak, and i ye a threaten ne nak. Because orderly ɲiŋ lafita ka kuwolu ɲiŋ ne taa ka investigate. M maŋ a loŋ investigation o be daŋ na daameŋ to de. Bari ɲiŋ fanaŋ mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko be jee le. No, Gambia diŋolu. Ali la media house. Ali la patriotic media house olu. Ali la patriotic media house olu la kibaaroo dunta m bulu kono jaŋ ne. Bari bii niŋ ŋa ɲiŋ fo bii i be disgruntled soul doolu je la mennu ye a loŋ ko they are not even informed. And they don't want to be informed because i buka hakkiloo soto noo i be miira la meŋ na. Because moolu le ka itolu miira, i ye miiroo ɲiŋ inject i kuŋo kono, i ye kuŋolu ɲiŋ tiɲaa. I la kibaaroo laata m bulu jaŋ de. I buka soŋ na ka talk about the critical issues la meŋ ye a loŋ ko a be bonding bankoo bee la concern na bii. Bari i ka taa le, they beat the bush. They beat around the bush. I ye kumoo ɲiŋ taa i ye a manipulate. At the end of the day, i ka naa muŋ ne ke, i ka a fo le ko n na brother, m be advice la. Ali la kibaaroo laata m bulu jaŋ ne, Sulandiŋ Kunjaroo la. Nte te wo fo la de. Bari Sulandiŋ Kunjaroo, a la kibaaroo le be jaŋ. A ka clear le baŋ? Ali be a read noo la le. Gambianoolu ko they learn. They will never learn. They will never learn. M be daŋ na wo dulaa le to, n te jambi baa la wo dulaa to. United Democratic Party, ŋa advice soto ali ye. Ebrima Dibba la ɲiŋ case. Niŋ ɲiŋ ne ɲanta fitinoo wulindi la Gambia, ali ŋa Gambia boŋ. Ɲiŋ maŋ ke United Democratic Party diŋo dammaa le. Bari Gambia bee le, including the military. Assurance laata Sulandiŋ Kunjaroo la taabuloo kaŋ jaŋ, Gambia militaries are mad. They are very mad. Any slighted violence create bankoo kaŋ, Adama Barrow will regret it for the rest of his life. Adama Barrow niŋ a la cronies, they will definitely regret it for the rest of their life. So, na mbata ŋa ne taa, you know. Just 1 minute, ŋa ɲiŋ critical statement o ɲiŋ fo jaŋ ŋa naa ŋa ne taa. Naafiikoolu ye group o loo ali kono, United Democratic Party, i be findi la naŋ i be a fo la ko, i be moolu le taa kaŋ underground saayiŋ teŋ, i be sukusuku la duuma. The clueless people olu mennu ye a loŋ ko they are just clueless like me. You know, i be use, i be manipulate kaŋ, going against people, the people that have the ability to make the differences in that country. I be i la mind tiɲaa kaŋ nak. And these moolu be United Democratic Party le kono. They are the worst enemy of United Democratic Party. Ali si ke kuu de. I be fondinkee le manipulate naŋ rek. Kafoo be finti la naŋ ali kono le koteke. Niŋ ali la executive olu ye mennu tomboŋ, i be a fo la ko a te ke la. Wo futa la wo le buloo to le. Bari, janniŋ n ka taa wo dulaa to, Ebrima Dibba la ɲiŋ case, Gambia diŋolu, information o bota naŋ a koyimaa, senumaa fer, from the Gambia la security unit. From the Gambia la security unit. Niŋ Ebrima Dibba la ɲiŋ case, i ko ali siita. Adama Barrow la niidiyaa meŋ keta, Sulandiŋ Kunjaroo la ɲiŋ fo n ye de. Ali siita ko i ye niidiyaa taamandi Ebrima Dibba kaŋ. fo i ye a taa, i la lawyer taa, i la ɲiŋ naafikoolu, bankudiŋ jawoolu taa, i ye kuwolu taa, i ye a manipulate. I ko i ka Ebrima Dibala sentence. Gambia maŋ mala. Gambia be a regret la for the rest of our life. And any slighted violence create wo bankoo kaŋ jaŋ, ali be tara siiriŋ jaŋ, ali be a celebrate la, because Adama Barrow niŋ a la entire cronies olu, i be a regret la for the rest of this life. For the rest of their life. I ko ali be a regret la le. So, ali kana a miira ko ɲiŋ Ebrima Dibala ɲiŋ case ɲiŋ mu UDP dammaa taa le ti de. Gambia soojaaroolu be kamfaariŋ ne. Gambia la police kundaa be teyiriŋ ne. Gambia la any military sectors. Gambia, even the citizens are getting mad. Billahi, jooraŋo meŋ be Gambia kono maaboriŋ. Criminalolu ye jooraŋo meŋ maabo dulaalu to taariŋ. It is abundant in that country. Niŋ Adama Barrow mistake ta any violence create wo bankoo kaŋ, ali finti ali ye taa Ebrima Dibala. Gambia diŋolu, ali finti ali ye taa ali la right fight. Ɲiŋ ali la democratic right, i lafita wo le seize la ali bulu. Puru meŋ diyaata i ye i ye a ke. Because Adama Barrow hakili te wo la. Moolu le, wo ka taama hadamadiŋolu la miiroolu, i la ɲankataŋ domodulaa. Ɲiŋ kuwo ye a dimi le de. No, Dabo la ɲiŋ kuwo ye a dimi le. Let's go back to United Democratic Party la advices. Sulandiŋ Kunjaro ye piece of advice ɲiŋ dii n na. Gaŋo loota ali kono. Ali miira Adama Barrow be kuu le plan kaŋ bankoo kaŋ. Because a suspicious, a suspectta feŋ ne la. Because information le bota ali kono ka a futandi. Ali ye ali hakkiloo bulandi kooma domandiŋ. Kuma le fota nuŋ. Niŋ ali ye a jiibee bii, Momodou Sabally la safeeroo a ye meŋ safee. Momodou Sabally ye the same statement o, a wo le taa a ye a repeat. Bari groupoo fele a loota that. A loota kabiriŋ Gambia le, i ye support soto diaspora jaŋ ne, United Democratic Party. I be intend na to bring a very terrible division within you. I ye a start le ka moolu console duuma. I la first target ɲiŋ failta le. But they are still, i la major, i la powerhouse ɲiŋ be jaŋ ne. A be diaspora jaŋ ne. I ye a to ka a miira ko itolu le taa mu Gambia diŋolu ti, meŋ diyaata i ye Gambia kono i ɲanta wo le ke la jee. Meŋ diyaata i ye UDP kono i lafita wo le ye ke jee. A commencéta le, kibaaroo futata n na jaŋ. I ye a loŋ. Ali ye nte le hate. Nte buka kumoo sugarcoat noo. Nte buka kumoo sugarcoat noo de. I la jikoo mu meŋ ti ko itolu ye media house le soto, wo le be mansa sindi la wo bankoo kaŋ jaŋ. Wo media house, wo buka tiyaamu any burning issue la wo bankoo kaŋ jaŋ. Kana baatu. Wo Gambia diŋo, billahi wala Gambia diŋo le, Gambia diŋo le ka ungrateful. I am telling you. Wala Mark Nte te control la noo. Nte te cake la ko Momodou Sabally cake ta ɲaameŋ. Ko Modou Sabally cake ta ɲaameŋ, nte te cake la wo le ɲaama. Let's go back to few of these audios. No, ŋa audio do. Wallahi. Why not ŋa start ka n na old nataaloolu ɲiŋ taa ka i fintindi, you know. Nte, I am always loyal until otherwise. But moo te nte la brain use la. I ye a miira ko nte ɲanta i miira la, ko ite ɲanta i miira ɲaameŋ. Are you okay? We serious then. Niŋ a diyaata i ye n contact, niŋ a maŋ diyaa i ye kana n contact, i sama fuu. Dabo faŋo ko di sama fuu. So, labaŋo saayiŋ, biriŋ i taata fo saayiŋ, i lafita jiki la tele tumoo meŋ na. I dammaa le ka meŋ kata, i ka ɲoo record naŋ jee, kiliŋo ka jaa a ka a kiɲi naŋ ka a la. I was like, these people just a joke, man. Even moolu mennu faŋo ne benefit from me. I'm telling you, it's just funny. But anyway, let's go back to Dr. Ceesay la ɲiŋ kumoo. Dr. Ceesay kuma fuuriŋ baa le fo jaŋ. Gambiyanoolu ye i lamoyi wo la domandiŋ. Ɲiŋ maŋ ke kibaari ti. So, ɲiŋ mu, ali i lamoyi doctor la ɲiŋ kumoo la. I ye a je le Doctor Ceesay niŋ a ɲoŋolu, niŋ ɲiŋ bankundiŋolu juututa ali la, i ye ali muta kuma fula tiyolu ti, wolu niŋ ali ɲoŋ koteŋolu, ali si a loŋ ko ali faŋolu le ye wo sii ali faŋ ma. Baawo kunuŋ, atelu le loota bankoo fanaŋ bee kaŋ. Ali ko President Barrow maŋ kalamuta, a maŋ fahaamuru soto. Ali ye kumoo siifaa bee fo President Barrow ma. Jee, bii ali ka naa loo, ali ko President Barrow kiliŋo ne fanaŋ taa ka a faasa. Aduŋ kunuŋ ali ko President Barrow kiliŋo ne maŋ dookuwo noo. A ɲanta ɲiŋ ke la, a ɲanta ɲiŋ ke la. Woto niŋ ali kafuta wo ma, ali ka a jalayi nuŋ meŋ na kunuŋ, bii moolu ɲanta wo je la ali la taamandiri siloolu fanalu to le. Niŋ ali ko Barrow mansakundaa maŋ tara taa kaŋ nuŋ a ɲaama, bii ali kafuta Barrow mansakundaa fanaŋ ma, kuwolu ɲanta taa la a ɲaama le de. Ali ka meŋ fo ko a ɲanta meŋ ke la puru mansakundaa ye taa ɲaama, niŋ ali kafuta a ma bii, wolu doodoo ɲanta ke la a ɲaama. Bari ali ŋa screenshotolu doolu jiibee baŋ, wolu niŋ video dantaŋ melu ye a loŋ ko faŋ Doctor Ceesay wolu fo nuŋ kunuŋ, aniŋ bii, a ka naa videolu walla kumakaŋolu melu fanalu fo biriŋ safeerolu to, fo niŋ kuu koteŋolu to. Kaŋ maŋ fo ko President Barrow niŋ a la mansakundaa ye Gambia faliŋ bii. N maŋ wo fo de, wo maŋ possible. Baawo tiɲaaroo meŋ be ke kaŋ 54 years, moo te wo faliŋ noo la sanji 2 kono. Ntolu lafita miŋ na wo loŋ ko, i ye a stop ka a fo ko blame, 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 blame. N lafita i ye vision le tandi moolu la. Muŋ ne si tara, muŋ ne mu ali la vision ti? National Development Plan. No, wo National Development Plan, wo, niŋ i ye wo read i be a loŋ na. In fact, wo le faŋo ye a tinna faŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa maŋ sobeyaa. A maŋ realistic. This is the statement from Dr. Sumaila Ceesay. A ko, a niŋ Haruna Drammeh le ye ɲoo ɲininkaa ɲiŋ dulaa to. A ko a ma ko Adama Barrow ye bankoo ɲiŋ faliŋ within the 5 years, after 51 years of whatsoever. So a ko Adama Barrow la mansakundaa maŋ any vision soto, a lafita wo ye visionoo le tandi Gambia diŋolu la ko ɲiŋ ne mu ntolu la visionoo ti. Haruna Drammeh ko a ye ko national development. A ko a ye wo le tinna a ye a loŋ ko Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa maŋ sobeyaa. Wo mu video foloo ti ŋa meŋ jiibee. Doctor ko ɲiŋ mansakundaa wo temboo la a ye a loŋ ko wolu maŋ sobeyaa. I maŋ realistic. Ali ŋa video fulanjaŋo jiibee, last part duŋ, n ɲanta kumakaŋo niŋ yaamaroo meŋ dii la doctor la, aniŋ moo koteŋolu fanaŋ, n si a yaamaroo dii la jee. In part, that moving away from Jammeh will come to have a president like that, who cares less about Gambians, who cares more about his political ambitions, and who just doesn't care about what's happening in this country. Wo mu doctor la video koteŋ ne ti, a ka a fo da. No, Mankajang Deli can explain better. Let me just. A be video fanaŋ kono ko ɲiŋ meŋ keta masiiboo fanaŋ ti. Ŋa president soto Yaya Jammeh koolaa meŋ ye a loŋ ko faŋ a ɲaa be looriŋ a la politikoo dammaa le fanaŋ na. A maŋ bankoo diŋolu fanaŋ la suula kuwo ke a la suula kuu ti. I mean, for another 5 years again. So, Doctor Ceesay, n be Doctor Ceesay ɲiŋ ɲininkaa la. Doctor Ceesay la kumoo le ɲiŋ ti, ali ye moyi a faŋo daa le daa. Waatoo a ko a be opposition yaa la. A naata laa Barrow kaŋ. Barrow ye a taa. Doctor ye ɲiŋ meŋ fo Adama Barrow ye, fo doctor niŋ Adama Barrow la mansakundaa ka wo idea meŋ soto ko Gambianolu lafita vision la. Doctor niŋ a la mansakundaa saayiŋ, ali ye wo vision, ali ye wo tandi Gambia la le baŋ? Nte fanaŋ Doctor Ceesay ɲininkaa wo la. Adama Barrow, i ka wo vision o meŋ fo, i ye wo vision o kuwo ɲiŋ, i ye a fo Adama Barrow ye na, fo Gambianolu be wo vision o ɲiŋ, ali ye a tandi i la le baŋ? Fulanjaŋ, Doctor Ceesay la last part of the video, a ye meŋ fo jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, a ko Adama Barrow la continue ka taama for another 5 years is going to be a disastrous. Ali ye disastrous loŋ ne, alitolu Angale karandiŋolu. What is disastrous mean? Ye man-made disaster soto le, ye natural disaster soto. So man-made issues or decision can be disastrous to a nation. Meaning ko Adama Barrow la continue for another 5 years can be very disastrous to the citizen of that country. Wo le ɲiŋ ti ko Gambia la economy be bankrupt la, ka be bankrupt te ɲaameŋ. But I say even worse, I can even, abadan Gambia la koleyaa be situation meŋ kono, niŋ Adama Barrow tambita another 5 years can be even worse than now. Meaning ko Gambia is going to collapse as a nation. is going to collapse completely as a nation. Doctor ye ɲiŋ kumoo le fo bii, wo Doctor Ceesay kiliŋ. Wo le ka naa bii, finti bii, a ko. What will be your step? God forbid. Don't curse us, please. I don't know, because 5 years of Adama Barrow's government, it's gonna be catastrophic. I think it's gonna be catastrophic. Because we've seen what In fact, you know, Doctor faŋo, nte la kumoo ɲiŋ ŋa a suka, ŋa a miira Doctor ye meŋ fo, it's going to be a catastrophic. You know, i ye disaster soto, i ye catastrophe soto. Like, a la exam results, i ye a loŋ niŋ i ye A soto is an excellent. So the catastrophic of Adama Barrow la next 5 years, niŋ Adama Barrow tambita, wo bankoo is going to be a catastrophic for the Gambians. Doctor ye wo kumoo le fo jaŋ. Wo le niŋ i ye i la subjectolu ɲiŋ bee straight. Wo le ɲinti ko Adama Barrow niŋ wo tambita, everything be wo bankoo kaŋ, a bee le be fail la. So, niŋ i be a jiibee kaŋ komi, like, i la subject, that is the standard, that is the highest level of disaster, catastrophic management. You know, I remember I did that one with my paramedics emergency training in Poland, in a bush, catastrophic. Ali la Facebook kaŋ, wo loŋ ŋa laa wuloo le kono. Yes. So, doctor ko, Adama Barrow, Gambia diŋolu, ali ye wo allow ka tambi for another 5 years, Gambia be buruka la le as a state. Completely is going to be a catastrophic for the citizens of that country. Bari doctor naata muŋ ne fo jaŋ kotenke a la statement labaŋ na la ko, a ko saayiŋ Adama Barrow la law, sorry, wuta baake la fele, ŋa na Bundeskansula ɲiŋ kuni. A ko Adama Barrow la law ka contest for another 5 years. A ko tuta Adama Barrow faŋo le bulu aniŋ Gambia diŋolu. Ɲiŋ dammaa de, i ka Doctor Ceesay ɲoŋo le je. I be dulaa bee le to, i be society bee le to. I be society bee le to. There are very few media houses, a competent and independent media houses be Gambia le. Bari mennu ka naa niŋ kooma la, i te kodoo doo kaawu naŋ jana. I ye a maabo. Niŋ kuu kiliŋ ne meŋ, i faŋ ke i victim card ɲiŋ play. Wolu maŋ ke competent journalist. And the other one, they are not thick skins. If you have just little difference with them, they block your ass. They've been blocking my ass for quite a long time. Even United Democratic Party members, but now they are just blocking my ass like no one fucking business. But who cares? But anyway, Ebrima Dibba la ɲiŋ issue, Gambianolu, silandiŋ kunjaroo ko ŋa a fo ali ye ko. A kana mena ɲiŋ mu United Democratic Party la issues le ti. A kana mena United Democratic Party la. Bankudiŋ kendoolu be duwaa le kaŋ. N be kuma kiliŋ ne fo la Gambia Islam karandiŋolu ye. Oh. Ali a fo a ye ko n be live la, you know. Folks, ali ka moo le, moo le n call na, n na secretary, n na personal damage doo le n call na, you know. But anyway, anybody can join. Let's talk about the current issues in the Gambia. Dr. Ceesay and Ebrima Dibba la issues. My, this controversy part ni, wo taata le, you know. Germany council, na Germany council le, wo le be wuro kumaasee kaŋ kotenke ŋa drop down for the meantime. So anybody can join. You can have your view on the current issues. As Sohna, and anybody can join. So, United Democratic Party. Yeah. I mean, some members, you know. So, let's talk about these issues. Jamaa ye na diyaamu silaŋ. Daa maŋ ke bari ŋa a bula, because n na German council ɲiŋ maŋ soŋ, ŋa taa bambaŋ ne a la saayiŋ, bambaŋ noo le mu, saayiŋ neenoo ka n faa le, you know. Respect to all the elders. Especially n baaɲolu, ŋa moo bee tentu, ŋa i kontoŋ, ŋa i jayi. N baaɲolu, ali ye bataa meŋ ke ka ali diŋolu faŋolu kuluu wo bankoo kaŋ. Kee diŋo, n maŋ a koleyaa loŋ. N nene maŋ a loŋ ko dimbaayaa koleyaa le be a la fasaa. N na ɲolu, ali ye wo bataa meŋ ke ali la wo diŋolu la wo Gambia bankoo kaŋ, kabiriŋ a konomaayaa la, kabiriŋ i la 0 days, ka taa fo i ye futa i la age of 25 years, ali ye i la karambuŋolu bee joo, i bataata bii, i jii, i maŋ dookuwo soto. Saayiŋ ne ŋa a loŋ ko how painful it is. Adama Barrow mansakundaa ye a ɲaa kaasa alitolu le la jee, n na ɲolu. Bii i ka naa muŋ ne ke ali la koteke, ali la waafiri dulaalu, i ka naa wolu taa ka a baataradiŋ boyi. I ko ali la dimbaalu kana survive. Ali la dimbaalu kana survive society kono bii. N na ɲolu ye wo bataa bee ke, ka i diŋolu brought up ndi, ka i balundi, ka i feed, ka i clothes, ka i daaɲini. Adama Barrow fele bii, meŋ diyaata a la, a lafita wo le ke la ali la wo bankoo kaŋ. Ali naa ŋa taa finti. I ye a loŋ m be muŋ ne fo la Gambia diŋolu ye? Not a third term for Adama Barrow. A ɲanta ke la le ko the coalition 2016. T-shirtoo keta ɲaameŋ, n ɲanta wo campaign le wulindi la from now on. M be Juga Ceesay ɲolu, m be i contact la le. Not a third term members. Gambia diŋolu, ali ŋa start ŋa contribute, ŋa taa ŋa wo slogan ɲiŋ, ŋa promote, ŋa T-shirtolu print out nationwide, internationally, everywhere. Ŋa demonstrate from embassy to another embassy, from another institution to another institution, from IMF to United Nations. Ka a yitandi Adama Barrow mansakundaa maŋ ɲaŋ na continue la, it's going to be a disastrous and catastrophic for the Gambian. Ko Doctor Ceesay faŋo ye a analyze teŋ ɲaameŋ. In brackets, the opposition party say, ali ali la kuwolu bula ɲoo kaŋ. N na Bundeskanzler le maŋ soŋ. So, folks, m be naa i ye a je le ka a fo n ye ko ŋa taa babysitting na, you know. Ɲiŋ a baa le ɲiŋ saabu, a ka a sama naŋ jaŋ, you know. Because a fimundiŋ jiimaa le be jee, a lafita wo le jiibee la, a be n toora la. Anyway, so, m be daŋ na le jaŋ ne to silaŋ, bambaneyaa siita le, n ka taa babysitting ne, like, sisila a fo ɲaameŋ de. Tomorrow, there will be another one. Most likely, some Ebrima Dibba faŋo la court ɲiŋ te proceed la because of the idiotic so-called judiciaries. The Adama Barrow aniŋ a la manipulators, i be a jiibee kaŋ ne i be moo meŋ taa la, ka kodoo ɲiŋ dii a la puru ka taa ka moolu la time waste at High Court. Wo magistrate olu be wo le ɲininkaa kaŋ, especially the Banjul mafia olu, puru ka kodoo dii wo la ka taa ka Gambia diŋolu la freedom of speech, ka taa ka jeopardize. Wo le be keeriŋ, you know. So, Gambia diŋolu, ali ŋa start n ka n faŋ miira n faŋo la kuwo la. Ali kana soŋ moo ye naa, a ye moo la kuwo kuyaandi meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ ke la. Ŋa wuliyaa foolu bee je jaŋ ne among ourselves. Ka i ye buloo codi Ebrima Dibba la. Doolu be a fo la ko wo ye million 13 le prepare. Doolu be a fo la wo ye million 14 ne ke jaŋ ne. A bee wuliyaa fo. Ebrima Dibba la loyalty to United Democracy Party and Darboe cannot be measured in any way. Ebrima Dibba kabiriŋ a la young age, a be United Democracy Party le keloo la. Itolu mennu ka wo criticize bii, itolu la at that particular age, moo meŋ niŋ Darboe naata loo jee wo dulaa to de, naafikoolu, wolu le ka a bee saawa naŋ, you know. Ko n ka kala naa kuyaa baake, boy, ɲiŋ be a fo le. But so now, well, tiloo to diyaa, thank you so much for the viewers. Who cares? Nobody. I cannot just be cake. when they are making a plan on the ground, it will never work. Period.